Soon come back, Jesus soon come back. Him soon come back, my Jesus soon come back. All who fi throat dry and who want water fi drink, mek I tell yuh seh him soon come back, my Jesus soon come back. Him soon come back, Jesus soon come back. Him soon come back, my Jesus soon come back. Him a come wid free, free water. Dis yah water gi life. Him soon come back, my Jesus soon come back. When him a go come back, nobody nuh know. When him a go come back, nobody nuh know. When will he return? I don't know. Him a go tell wi seh him soon come back. My Jesus soon come back. Yes. Good morning and greetings to all who have joined us for day number 6 of readings from the Jamaican New Testament in honor and memory of my mom, Hyacinth Richards. I have been reading passages that I read to her in her final week and passages that she enjoyed reading as well. So, in case this is your first time tuning in, you can either scroll down on my timeline on Facebook or go to my YouTube channel. Joanne Richards is the name of the channel, and you will see the previous five readings in honor and memory of my mom. So today we're reading from Revelation chapter 22, the last, last book in the New Testament. So if the Jamaican language is not your heart language, or if you don't understand the Jamaican language, then please feel free to grab a copy of the version of the New Testament or of the Bible that speaks to your heart most clearly, and join along as we read from the Word of God, Revelation 22. Did I say 21 before? If I did, just pay attention. It is Revelation 22. Den di angel show mi di river wid di water weh gi life. Di water did a come from God and di Baby Sheep throne. Di water did so clear, it look like crystal. Di water did a run down di middle a di city main road. Pon di two side a di river, di tree weh gi life did a grow. Di tree bear fruit 12 time fi di year, one time fi every month a di year. Di people inna di world use di leaf dem fi mek dem get better when dem sick. Nothing or nobody weh God nuh tek in cyaan go inna di city. God and di Baby Sheep throne a go inna di city, and God people a go worship him. Dem a go see God face to face, and him name a go write pon dem forehead. No more night nah go come inna di city. So God people dem nah go need no lamp light, nor no sunlight, cause di Lord God bright, bright light a go light up di city. And God people a go rule fi ever and ever. Di angel tell mi seh, all a dem sitten yah weh mi a tell yuh true, and everybody can believe dem. Di Lord, di God weh gi him spirit to him prophet dem fi preach him word, send him angel come show him servant di sitten dem weh soon happen. Jesus seh, "Listen, all a unu, mi soon come. Unu see anybody weh do all weh write down inna da book yah, bout wah go happen now and wah go happen later, a dem well happy. A mi, John, weh hear and write down dem sitten yah. And when mi did hear and see dem sitten deh, mi fling down miself a di angel foot weh did a show mi di sitten dem. Mi did bout fi worship him, but di angel seh to mi seh, 'No, don't do dat. Mi a one servant, just like yuh and yuh bredda, di prophet dem, and all who do weh write down inna da book yah. A God yuh fi worship. Di sitten dem weh bout fi happen now and di sitten dem weh a go happen later, weh write down inna da book yah, nuh hide dem from people, cause di time soon come fi all a dem happen. So, di people dem weh a do wrong must gwaan do wrong. Di people dem weh a do all kinda nastiness must gwaan do dem nastiness. Di people dem weh a live right must gwaan live right. And di people dem weh a keep demself clean must gwaan keep demself clean. Listen, all a unu, mi soon come. And when mi come, mi a go punish di people dem weh do wrong. And mi a go gi di people dem weh a live right weh mi did seh mi woulda gi dem. Everybody a go get weh dem fi get base pon weh dem do. Mi a di first and mi a di last. Everything start wid mi and everything done wid mi. Di one dem weh wash dem long white jacket, a dem happy, cause a dem a go get di right fi go inna di city and fi eat fruit from di tree weh gi life. But di people dem weh mek demself dutty wid all kinda nastiness cyaan go inna di city. People weh work obeah, do all kinda sex sin, kill people, worship false god, and people weh love fi tell lie. None a dem cyaan go inna di city. A mi, Jesus, send mi angel come tell yuh dem sitten yah fi tell di church dem. Mi a di one weh come from King David family. Mi a di one weh come in like di bright star weh shine when di sun a come up a morning time. Di Spirit and di bride seh, 'Come, Lord Jesus.' And all who hear weh deh inna da book yah seh, 'Come, Lord Jesus.' All who fa throat dry and weh waan water fi drink, come, come tek di free water weh gi life. Mi a warn everybody weh hear di sitten dem weh write down inna da book yah bout wah go happen. Mi a warn unu, if nobody add nothing, God a go mek dem go through di seven terrible sitten dem weh write down inna da book yah. And if anybody tek weh any part a di message weh inna da book yah bout weh God seh a go happen, weh inna da book yah bout weh God seh a go happen, God a go tek weh fi dem right fi eat none a di fruit from di tree weh gi life, and him right fi live inna di holy city weh write down inna da book yah. Jesus, di one weh tell wi dem sitten yah, him seh, "Yeah, mi soon come." Amen. Come, Lord Jesus. Mi pray seh di Lord Jesus wi show all a him people dem love, even though wi nuh deserve it. Amen. A God word dis. Thank God. Thank God. So, good morning, Colleen. It is good to see you. And tomorrow we will meet. Same place, same time. Tomorrow will be day 7 of the readings from the Jamaican New Testament in honor and memory of my mom, Hyacinth Richards. And this song was a part of the medley that she wanted played as she was being wheeled out of the church. It go like this. Him soon come back, Jesus soon come back. Him soon come back, Jesus soon come back. All who fi throat dry and who want water fi drink, mek I tell yuh seh him soon come back. My Jesus soon come back. Him soon come back. Jesus soon come back. Him soon come back. My Jesus soon come back. Him a come wid free, free water. Dis ya water gi life. Him soon come back. My Jesus soon come back. When him a go come back, nobody nuh know. When him a go come back, nobody nuh know. When will he return? I don't know. Him only tell wi seh him soon come back. My Jesus soon come back. Come, Lord Jesus. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Come mek di whole a wi seh, come, Lord Jesus. Amen. Him soon come back. My Jesus soon come back. Yeah. And let all of us who have this hope within us prepare wiself, because him soon come. Yeah. Walk good till tomorrow. And one love.